Sam 104. Thil bangkim siamtu Pathian thupi dan. Ka hinna aw, Toupa phatin, Toupa ka Pathian aw, nang na thupi mahmah a, pahtawina leh thupina in na kithuam hi. Nang puan bangin vak na silh a, puan in tung bangin vante na kaipalh a, aman a dantan sunggil kalvaite tuite ah a khung a, meipi kangtalai in a bawl a, huihkhate tungah a vak hi. Aman angelte huih a suaksak a, a nasemte meikuang zuazua a suaksak hi. Leitung kingaknate na phum a, a tangtawna a linlouhna dingin nang leilung thukpi puan bangin na silhsak a, tuite tangtungte ah a om pheuphou hi. Na taihilhna ziakin a taimang a, na vanpi ging husa ziakin a paimang pah hi. Tangtungah a paitou a, phaizangte ah a paisuk a, amah adia mun na bawlsakna lamah. A kanlouhna dingin gi na khung a, leitup mang ding a, a kik nawn taklouhna dingin. Aman phaizangte ah luinak a sawlkhia a, mualte kikalah a luang hi. Huaite gamsate kiangah dawn ding tui a pia ua, gamsa biltungte a dangtak uh a hihdai uhi. Gamsa biltungte'n a dangtak uh a hihdai uhi. A kung uah a tungleng vasate'n omna a nei ua, singbawk lakah a ham uhi. Aman a dantan tungnung akipanin tui in mualte a vak a, na thilhih gahte in leitung a tai hi. Gante adingin loupa a pousak a, mihing adingin haichi, lei akipan nek ding a pawtna dingin. Mihing lungtang kipahsakna uain toh, a mai kilawmsakna ding thau toh, mihing lungtang hihhat tanghou toh, Toupa singte tui in a dim ua, Lebanon tanga a suan sidar singte mah. Huaiah vasate'n bu a sep ua, vakang bel meilah singte a in ahi. Mual sangte sathak ading ahi a, suangpite zusapi adingin kihumbitna ahi. Aman kha hunbi theihna dingin a sep a, ni in tum hun a thei gige hi. Nang mial na bawl a, zan a hong hi zel hi. Huai hun in gamnuai a sa khempeuhte a taikhia uhi. Humpinelkai hatlaite'n a sammat ding uh a humham khum uhi in, Pathian kianga kipan nek ding uh a zong uhi. Ni a suak a, a paimang ua, a omna khuk chiat uah a kual zel uhi. Mihing nasemin a pawt a, nitaklam tanin a sem gim hi. Toupa aw, na thilhihte tam hi na tel e, pilna in na bawl vek ahi. Pilna in na bawl vek ahi, leitung na hauhsakna in a dim hi. Pam ah tuipi a om a, tuipi lianpi tak, huaiah thil bokvak a pai sim zoh louh a om a, saneu leh saliante, huaiah longte a pai uh. Huaiah Leviathan a om a, a sunga mawl dinga na bawl ngei. Huaite tengin a hon ngak chiat ua, a hun taka a an uh na piak zelna dingin. A kiang ua na piakte a tawm ua, na khut na zak a, a hoihna in a tai uhi. Na mai na sel a, a lungzing ua, a hatna uh na laksak ua, a si ua, amau leivui ah a kik nawn uhi. Na kha na sawlkhia a, siamin a om zel uhi. Leitung melpuak na thaksak zel hi. Toupa thupina tangtawnin om henla, Toupa a nasep ah a nuam hen. Aman lei a en a, a ling nak hi, a ling nak, mualte a khoih a, a khu khe nak hi. Ka damsung tengin Toupa pahtawiin la ka sa ding a, ka hin lai tengin Pathian phatin la ka sa ding hi. Ka ngaihtuahna amah adingin khum tak hi hen, Toupa ah ka nuam ding hi. Mikhialte lei akipan hihmanin om uhenla, migilou saloute om nawn kei uhen. Ka hinna aw, Toupa phatin, Toupa phat un.